Harumwa hazi randa nazo harumwa Somsama za utuna misamaha, ili ridjerehentsi mshindzi wa nyumeni wa daula Somelec. Ushindzi wa nyumeni uka, iyo nde ndziya wekewa yo, tushinda tsanganiye tuwa moja, Sonelec kena nguvu, sikia mba yo Sonelec ya Ndzuwani, mawe ya Mwali ya Ngazidja, be umodja wa Komori, ukemema, ili économie ya Komori ilaumbi udjenge raisi wa daula asa. Vavo kasina sa wakati mana, ngeri handisa ye mahafala hanya mneno, rumba ngeri handisa ha Fatiha, pamoja na mdjomba watru, fundi watru, Hadji Umar, tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد، سيد الأولين والآخرين، محمد المصطفى، سيد صلى الله تعالى عليه وسلم. الفاتحة. Watsa wakati, ngarindira mwana watru, Hafidhini ya Kasuli Karama. Kwezi mtukufu waziri ulo na ze dhwamana zaho mwenje. Kwezi bwana gouverneur wahe she isiwa mdjidjengo sha Mwali. Mtukufu bwana mera waho mdji wa Fomboni. Madhwamana watukufu, directeur général wahe le daho la Sonelec, nano wananya ye ma directeurs régionaux. Madhwamana watukufu ikao mlawa harumwa ezidara mbali na mbali, heze daraja zahanyu, wanama wahe le daho la Sonelec, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. E mwezi 17 yahe o mwezi wa juin, uwaswili ye tarehi rilo nayo leo, mwezi 26 yaho mwezi wa juillet, uwo ndo muda ze hazi za huihantsi ye sharia mshindzi sha lazimu shiendese ye mndrwahazi ulio harumwa le daho la Sonelec zarenga. Hazi pvokao zifanyishiha, baadhwi yahazo harumwa mionano yakaufanyishiha he namna inu, na baadhwi pvokao wandru wabakisho malahoni sha hazila taratibu za kiteknoloji zilio, wandru wakauzifanyila hazi. Le bakia la mwando lifanyishiha harumwa she isiwa sha Ndzuwani, randzi ye tarehi 17 huwaswili ye tarehi 21 yaho mwezi wa juin. Le bakia ela pvili lifanyishiha harumwa she isiwa sha Ngazidja, randzi ye tarehi 24 ya juillet, ya juin huwaswili ye tarehi 3 yaho mwezi wa juillet. Le bakia ela mwiso nde linu rahaja harumwa she isiwa sha Mwali, razandisa ze hazi randzi ye tarehi 22 yaho mwezi wa juillet inu huwaswili o usiku rilo nao unu pvanu. Hama nde namna ikao ngamzidjuwao harumwa hazi hama nda zinu, pvwaheya mipango nana mishindzi pvokao wandru kubaliana he namna ya hufanya ze hazi izo. She ikao shaihantsiwa ne le shirika la Sonelec ili liendelee ne ze hazi zinu, ikao wanitsungua niwatrendee harumwa ze hazi izo, waka wajihantsiza e mishindzi inu harumwa ze hazi zahao. Mshindzi wa handani ndo ukaya ze hazi zidofanywa zinu, sha e faida ya handani ndo hukaya ridjibu e mahutajio yahe o mwenyeshi wahe le daho la Sonelec, na ndo mpiho no mtsambazo mwenje harumwa e masiwa. Yapvo harumwa izo, o mshindzi wa mwando ndo hukaya haina ndrongoo ridjoka uzifanya, sha ritsende kinyume ne ze faida zahe le shirika ilo. Ketsina mndrwahazi mtiti, ketsina mndrwahazi dhwamana ulo harumwa le shirika ilo, udjodjwa hwenda kinyume ne ze faida izo, ike ze hazi razifanya zinu kazimhusu. Mshindzi wa pvili ndo huhifadhi wo mkayo no mwenyeshi wahe mndrwahazi wahe le daho la Sonelec, randzi wakati ikao ndo yadjo hundjia iho hata yadjo huroha, yahifadhiha harumwa ze mbawa mbali na mbali. O mshindzi wa raru ndo udzima wahatru, ya hukaya hama nde namna rizidjuwao, rikana mashirika mayili harumwa yentsi, rikana Mamwe, rikana EDA. Yapvo haina shirika dzima pvo pvwaka sharia ikao shika huendesa. Yapvo ikaulazimu rikentsi rangalie ezaka ndjema hula, rirenge ritsanganye, ezaka mbi ho mahalani hontsi pia rizitowe, ili riwaswili harumwa mwendo mdzima. Yapvo ngarelewao huka harumwa hazi hama ndizo, eki kawaida, waka mbambanano mwindji, waka mishindano mindji, sha emibambanano iyo ne mishindano iyo ika mishindano na mibambanano ya kifikira, ya wandru madhwamana, ya wandru waparamaizi harumwa ndrongoo hama nda zinu. Yapvo bo Mngu ahipvendza ze natija zaparihaniha yapvo, ndo huka wandru wawaswili harumwa ndrongoo pvokao ngazidjo hushinda zifaidishe le shirika, lifaidishe entsi, lifaidishe owandru wontsi pia. Yapvo ngamdjo hundruhusu, tengo djitukufu, ndrenge shabaha shinu, he le dzina lahe owanama wahe commission iyo, ripveshele marahaba he mudiru jimla, nanu wananya mamudiru wa bavu wahe le shirika la Sonelec, hau warinika uaminifu unu, ili rifanye zihazi zinu. Na mundruhusu wadjau, ndrenge shabaha shinu, hosoni mwa le tengo linu, nishukuriye owanama watukufu, ikao ndo wakaya harumwa ye commission inu, he namna ikao ndo wadjitolea, he namna ikao ndo watowa ze fikira zahao, watowa wakati wahao, no ili riwaswili harumwa pvahanu hama nda pvanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba, bwana Président. Apvasa ritso mkaribisha i directeur régional wa Ndzuwani, bwana Mali Dele, adje awakili wananyahe madirecteur wa Mwali na Ngazidja. Tafadhali, Président. Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi mtukufu ministre watru, ministre wa énergie, bwana Ahmed Msaidie. Kwezi monsieur le gouverneur wa shisiwa ndzitukufu sha Mwali. Kwezi bwana DG wa Sonelec. Kwezi monsieur le maire wa muji mtukufu wa Fomboni, ilio amba nde radjipara leo. Kwezi wananyangu, madirecteurs régionaux. Kwezi wananyatru wa sécurité, mbawa ya sécurité mana ridjiviwa sube, ridjiviwa rimoneni, mana djalitsi nde wanyu ratsopara maudzitru hama ngapvo mwendze pvapvo. Kwezi wataalamu watru wa Sonelec, urenga Ndzuwani, ridje Mwali, riwaswili Ngazidja. Ilio amba nde mwalatsa wakati pia na i énergie yanyu ne riwaswilishe katiba ilio amba nde lalagulwa pvanu. Kwezi ma invités mahususu walio amba, mulio amba wataalamu wa mangavu harumwa intsi inu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani, namuniswamihi neni mfereshe mwananyangu Abubakar Sahiyu, utukufu unu aupara, mana Mwezi Mungu adjaaliya amba Sonelec ije itsanganisiwa hazitrendwa nde umjini Fomboni unu Mwali. Uwo utukufu amba sidjuruhusu rimfereshe mana iyo itrilwa mhono Mwali pvani, iyo kairegea nyuma be yo améliorewa. Pvapvo uaminifu watru ukentsi hakuu. Pvapvo riparana, tsipare bahati, wananyangu ma directeurs régionaux waniwakili, amba nilaguwe ha lidzina lawo, ntsipvosheleya marahaba utukufu uwo, na umia Mungu zilio amba nde hazi ni azatru Mwezi Mungu aridjaaliya ritsanganihe, zike amba za ufayi intsi inu. Pvapvo karatsujuwa ra continuer, neka karamwambiya, murda hale président watru azitekeleza pvanu. Amba pvuka Mamwe, pvuka EDEA. Yayo mashirika mayili, harumwa ntsi ngatiti murudi yatru yini, be mlimbano uwo urenge muda hama ngavu. Hayi ushabaha uwo, Si profite ripvoshele marahaba rabuzi, ndezi juhudi zahe raisi wa idaula. Mana waye aono indzia itsoshindrao irilemedze zikote zontsi, hata ridjuwe ritsanganihe ha shirika dzima. Katsaha aje direct, aje arambia amba pvale, nyangu leo, kapvwasi Edea wala mamwe, be apviria harumwa zitrendwa, mana ustaarabu, wa mtru utsaha aelewe, au wantru wamwelewe mtru, zo wandisa rabu ze zitrendwa. Pvapvo waye arikantilia ha zitrendwa. Rikentsi, ra Edea, tawasa risiona, moteri za kweli kweli, zapvingwa, zafanywa harumwa ndribwavu, zaja untsidju, amba zija, jazilamua umwenge harumwa intsi jumla. Pvapvo, wakati raja ralamuha, wantru waono umwenge. Mana ika amba pvale mwenge unu uka harumwa udzitru amba pvale, yaani yo tsi faradhwi upatswa. Leo wahifa, wasupara problème. Mungu taufu, 2 minutes, 3 minutes, na wasupara problème. Mana wantru wadze amba pvwa mwenge, iyo yo ushukuria. Pvapvo raisi watru aprofite, aripveleshe djarabu mwenge, pvo nde arambia ridjuwe rike wamoja. Ritsanganihe, riuhudumu. Pvapvo iyo juhudi amba lazima rimfereshe no mshukuria, no mshukuria jitihadi zo azifanya, ili amba wasi à partir ya pvapvo raona zitrendwa, zili amba za kweli, itsongesa amba karalimbana nayo watru, be ridjipara amba wakati décret yalawa ya créer Sonelec, libavu latru la Ndzuwani. I EDA, luhanda wandru wakafanya proposition kamwe. Ze CGT na zihazi zakabilwa pvanu amba zisifanyiwa. Wahanda, nde wao, takabatishazo o ministre. Pvapvo, rikarifanya hazi iyo, be ipvitsi mwa wakati, parce que Mwezi Mungu apvendze, amba mtru ajao, aja zitiye zitrendwani, nde ministre watru wa énergie, bwana Msaidie, be pvwamoja na ustaarabu na utaalamu na ihamu ya mwananyatru DG, Ali Ahmad Aloleo. Shukuriya mana nyangu awaswili, harumwa zidhwamana zinu. Alamuha, akubali usufre, wantru wahivurana na ulimbana na ambiana ta zo za président azitekeleza pvanu, zo kweli, be tsi harumwa uvurana ye wandru, be ya mwelewano, amba pvale, made wontsi, kakula mntru alawa satisfait. Kapvwasi ta mntru pvao mengoni mwa wantru waka harumwa i commission, amba uso au umo kitsiha. Nde halo. Pvapvo, shukuriya, mana maumo ya rahara, nde yapvinga uhayiri. Risi amini amba wakati wazapvitswa, morde hale yenda amba zaidi ya mwezi, wataalamu watru wa Ndzuwani, na wa Ngazidja, na wa Mwali, waparana alatsa wakati mwengi. Hautsaha waelewane, wapange ntrongo amba itsoka ya mana, yaani risi amini amba wakati wo kawaenda bure. Be wa wakati amba utsorifai hama ngavu. Pvapvo, ihazi zafanywa pvapvo. Risi tuliza ma agent watru, wa Ngazidja na wa Ndzuwani na Mwali. Amba wake makini, be hairi ntrupu nde za wakabili par rapport na zihazi zafanyiwa. Riprofite, rianesedze amba tsitsozuwa narenga mrongo pvanu nesi pvoshele marahaba zijitihadi za wanyo watru, wakati raka EDA. Mana kakula ntrongo ndjema, yo wantru ishukuriya, bo wantru wazuwa wa évoluer, zijitihadi wakanazo harumwa zi niveau piya, harumwa wakati uwo, be zipvoshelezo marahaba, wakati uwo amba wo wadjipara ndo wangu wa wantru yelewa, zihazi zafanyishiha pvanu, zihazi zafanywa pvapvo. Mengoni mwa zi références nyengi, zirengwa harumwa zo zi propositions zafanyiwa, na wanya watru wa Ndzuwani. Pvapvo wanya watru, rawalo Ndzuwani, na Ngazidja na Mwali, na riamini zihazi zini, riamini amba zini ntrongo zidjo rifaiho, rielewe amba uka pvamoja nde pvinga uhairi, na wasi upande uwo ritsofanya jitihada hata risipvuwe sheo, ra waziri watru, ra uraisi watru, hamu ayi manifeste ukamba pvale kusiparo kashidza Komoro. Pvapvo zihazi zo kartolwa razilagua pia pvanu, be rakomwambia kwezi bwana waziri, risihumia ihazi ini, namna riamini wamba hazi ilo amba ya ufai, ra lishirika, ra intsi, urisaidie mbeli ze sirikali, zihazi zafanyisha pvapvo, zingie haraka ndziani, ile pare wantru waone ha uharaka ya manufaa. Be pvale ze himohoma, zo ntrongo wantru zo dala, na siri amini wamba zintrongo zidjo rilamuwao. Donc, ushauku watru pia, ratsopvendza zihabari zini, urisaidie bwana waziri, zingie haraka ndziani, ha ifaida ye ntsi yatru pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi wa matalazuzi wa nguvu, mana wasi maislamu, directeur régional watru wa Ndzuwani, bwana Malide, tsibosha marahaba, ribosha marahaba na wandru walio pvanu pia maislamu watukufu makomorien, mana udjapvo unesa pvanu aya ya Kur'ani ya Mwenyezi Mungu warambia amba namtsanganihe pvumoja, nde ndjo mshikidziani mariziki, ngeromba uka rangu leo, lidaho lino litsohamfiha, na imadhwamana yatru watsopara zinafasi za ushinda warisaidia hata daho lino, litsongeze wa makomorien pia pare mwenje, ile ekonomi yatru ibazau. Kwezi apvasa ritsonda na mdunga imudiri jimla, yaani directeur général wa Sonelec Ngazidja, Ndzuwani na Mwali. Tafadhwali bwana mudiri jimla. Kwezi bwana waziri ulo dhwamana wa heze habari za humwenje na ekonomi, na zindji ikao zidungu yapvo, miongoni mwa izo ndo usahilisha ze ndzia za uwana ne covid. Kwezi bwana gouverneur wa she isiwa sha Mwali Baraka, maire wa ho mdji wa Fomboni, watukufu mbali na mbali wa ize idara za he daula, wanama ma directeurs généraux régionaux wa he zisiwa, wanama watukufu wa he Sonelec, assalamu alaikum. Handani watukufu, ngaridjo shukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uyareha ntsina mo, hata ridje rihundre wakati hama nda unu, yadjaliye ho handza hahe, ike mwezi unu ribelili ya kheri, wa yaka ngasi mwezi wa hedji. Mwenyezi Mungu yadjaliye wadjau, ikeye owade rulo nuwo unu ngodjo endzao haraka haraka. Hama nda pvili watukufu, ngaridjo undjia harumwa ze ndrongoo ikao ndo zareha ntsi pvanu. Rambe ukaya, ika ndo mwezi wa juin, omwandoni wahawo, waziri wahatru, dhwamana wa heze habari za husu mwenje, haribaliya ema directeurs régionaux hwenda hosoni mwa ye mhuu wahe daula. Hatamani yende yarione, rihadisi mbapvi ze habari za husu le shirika. Ze ndrongoo yarambiya apvo, harambiya ukaya le shirika la Sonelec liumbwa harumwa makartasi. Ama ilazimu lidje ndziani, ilazimu litimu tsena wadjau harumwa ezitrendwa. Apvo nge ngari mtsahaoni, mwende mwafanye ze mlazimuni, mdjitsanganye, pvake na ukiri, pvake shirika la mwenje Ndzuwani, pvake shirika la mwenje Mwali, pvake shirika la mwenje Ngazidja. Rikubali izo raisi yarambia. Baanda razishiya. Rikubali izo waziri wahatru yarambia. Pvo nge, osiku wa leo unu watukufu, rika hudja rimwoneseni ukaya harumwa ezitrendwa, risa ridzihiye Mamwe, ridzihiye Edea, riza mwana wa nyumeni wambwao Sonelec. Lazima huwaswili yapvo, kazidjadjidja. Hama nde namna wanama watrende wazonesa, mikontsi mindji ifanyishiha, hata ridje riwaswili pvanu leo. Ngarishukuriyao ze djitihadi zafanyiwa, hata ridje riwaswili usiku hama nda unu. Nimwambeni watukufu, bwana waziri, na bwana gouverneur. Rambe uka, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Ngiyo na fasiri lazima. Mwambieni uka madhwamana wa daula, randzi wo usiku mwarinike fikira ila, mwarambiye ka rende rayifanye, ritswatsanganyiha zintsu nde zila wizo, harumwa zitrendwa. Haukaya, pvanu rizambao pvanu, ngapvalawao poto, ngapvalawao transformateur, ziwaswili Ndzuwani. Zifanye hazi iho, na pvo zilawa Ngazidja. Pvalawa wili Ngazidja, udjaza wa Mwali udjo fanywa hazi. Pvalawa poto Ngazidja, zidjaza zo Mwali zidje zifanywa hazi. Pvalawa pièce Mwali, zende zazo Ngazidja, zende zafanyiwa hazi harumwa ze moteri, no sontsi pia rike na mwenje. Zendrongoo izo, zisa zidjiri, ngazidjiriyo, hata ridje rihundre wakati unu. Epvo nge faida ya usiku wa leo. Hakika kimakalima yo mbapvi ntiti, sha kimaana yo indji. Rika hudja, ridhwaminishe ye sirikali, ze hazi ikao ndo razifanya, ili ritekeleze wo urumwa ranikiwa ne mhuu wahe daula na waziri wahatru, rimtekelezeze ze hazi ikao ndo zarifanya, ndo razifanya, zidjo urendesa harumwa le shirika, ya uruhusu he namna iyo uyo, ridzihe ha kweli ye Edea ne Mamwe, rizaye mwana wa Sonelec. Epvo nge yapvo kwezi, hata mpaka ndapvo, pvatsina ukaya rike wale, lazima ripveheze shukra zahatru harumwa wandru ikao ndo wasaidia zendrongoo izo, hata riwaswili pvanu leo. Na wambia Mnyezi Mngu wadjau, ukaya e sirikali yahatru, ngwadjo kubali ze hazi ikao ndo razifanya, ili wathibitishe pvao wadjau wo udzima wahatru. Ngeze shukra za handani kwezi watukufu, ngazo hwendelea he mhuu wahe daula. Ha handani, ndo kubali yarinike ze dhwamana zinu, yaritrendeze harumwa dhwamana hama nda zinu, yariamini hata ridje rihundre leo. Ze shukra za pvili kwezi, wadjo waswili ye waziri wahatru, bwana Houmed Msaidié, yikao kadjarantsi urishangiria, randzi osiku ye fikira inu yahadja, hata ridje rihundre leo inu. Hararu, ngaridjo shukuriye Banque Mondiale, ho msaada warinikao, harumwa ze hazi rizifanyao zinu. Hakado yane, bila shaka, ngaritosao ze juhudi, ne ankili, ne swarafa yahe ma gouverneur wahatru, ha ukaya warisahilishiza ze hazi zahatru, haina pvahanu ikao ndo rakaya. Randzuwani rakaya, gouverneur mheshimiwa Anis Chamsidine harisahilisha harumwa ze hazi. Ngazidja rakaya nde namna iyo, Madame Sitti Farouata harisahilishiza, leo ridja ngasi Mwali, ngammonao gouverneur, ikao pvanu yaliyo pvanu nde représenter ma gouverneur waho wananya, harumwa ze zisiwa mbali na mbali, e namna warisahilishiza ze hazi zinu. Ha utimizi kwezi. Ngaridjo utosa na upvoshelea marahaba ze hazi ikao ndo zafanyishiha, na ushukuriye wadjau wananyasi wa Mwali ikao warirenge ha undro, hama nde namna rarengwa Ndzuwani tsena, randzi ntsu radja pvanu hata ridje rihundre leo, wadjau ne she ikao shaka wandisa ze hazi zinu, ngariwashukuriyao, na uwapvoshelea marahaba, na amani, insha Allahu Taala, dju yahatru. Wassalamu alaikum. Bila wala wakati, apvasa tsuendelea na umpulikia bwana gouverneur wa isiwa sha Mwali, Monsieur Mohamed Fadhil. Tafadhali. Monsieur le ministre, directeur général, ma directeur régional, monsieur le maire, watukufu wontsi pia, wandru washe, wandru waume, mahudhuria pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karina ukawadile, harumwa hutuba ya lazimu nitekeleze pvanu, wandru ule wako lazimu warongodze pvanu nde wandru wa Sonelec, nde rangu directeur régional na général warongowa, nde rangu karambia zinu ngwazifanya. Waritolia tu, wapviri karadjuwa zinu ngwazifanya, harumwa za hotel lazimu quand même warambie mbapvi zo wafanya harumwa makartasi yayo karadjuwa, nde amma, puisque ridjuwa sha pvele apvanu ritsorongowa mbapvi mwendo mtiti. Ami handani no mwandzani nirongowe, niambie handani wandru wa Sonelec, unadjaanlie ike dzina lino la Sonelec lino, like li dzina like mwafaka, mana shirika linu lirenge madzina mengi, djishindu ya vumbuwa pvanu, mnadjaanlie ike leo dzina linu la Sonelec lino, like nde makubuli. Ipvozi, be tsi dine tsena pvanu amba kudja pvutsadji, dzina langina tsena. Be, ngerina yakini amba zindrongo, wandru waashiriha, ngerina yakini amba zindrongo zitsoendelea ka Mwenyezi Mungu amedzi. Za pvili ndrongodze wandru wa Sonelec na ima client wontsi pia, hususwan wandru wa Sonelec, ridjo pvendza shirika lino litsokana nguvu, litsoendelea, neka wanyu wandru wa Sonelec mkubali. Mana msadjadja uliyo pia Sonelec wanyu nde mufanyao wanyu wandru wa Sonelec wanyu. Mana wanyu, kakula, wama mweshi ne zilio Mwali pvanu tu zino. Kula suku mwenje uhibwa, mwenje uhibwa, mwenje uhibwa. Na wandru wa uhibwa, wo nde ma technicien wale wapvinga mauzi wandru hapva, tsapva, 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 tsapva. Wahibi mwenje. Wandru waeleza ikili ya hule, mndru kasidjuwa mlozi au mlimadji, kasidjuwa mangapvi nde mangapvi. Nge wambia matsodja nufunge mauzi babo kudo paro ulipva mwenje. Nipve 5 minutes tu kudo ulipva mwenje. Ayi, lipva 10,000 ya mfano, au 3,000 harumwa mwezi, ambilwa ini bara 1,000 kudo ulipva mwenje hata harumwa mezi mili. Nge kubali nge towa 5,000 amba ile. Na mtafadhwali twabia mbi zo wandru wa Sonelec. Mlishe twabia mbi zo. Pvapvo ridjo pvendza ruambe Monsieur le ministre, directeur général, dje le ministre de la Justice aka pvanu ndjo ka ndrongo ndjema halisi. Wandru wao na wafungwe. Neka izo mfungo mmoja tu. Ndrongo zitsohisa. Ndrongo zitsohoma. Yene ndrongo idjo pvanu. Mdja mndrongo tambisha wale mwe police compteur, ka, ka, ka. Ah, compteur yangu ipvulwa hadja. Kamdjadja wangu wa mama afanya ndrongo zino kwezi. Mama Sonelec, Sonelec. Wanu ndio wangu wafanya ndrongo zino, mtafadhali. Msadjadja ulio pvanu, rangu Ngazidja, Ndzuwani, Mwali kuno. Na lishirika lilo, shirika lilo saidia da. Kula suku ngazo mapesa pia ya Komori ya darma wandje wo. Ndo kala paro rundana. Kala paro rundana. Mndru ngono maru mamtsasi kona shisinya. Tuna mneno. Namtafadhwali. Be lidala wangu mlidjuwa we. Mama fikira nazo postali ya izo. Sûrement. Ndrongo izo muzinyamilia, muzidjulia dalawo harumwa yi statut yanyu yo. Au tsi sidjuwa. Na neka kamwadjulia dalawo, na mbe mara mbe makartasi ya mana ya ngapvo. Vavo, Sonelec, lina lango mulidjuwao na mwafikiri, ngwa atso djala rangu suka leo kelipariana. Makiliya, wanyu wadjao, mtsidongo para wandru, waivira mabavuni, waivira vinga mauzi na djao wabeni ndrabo na djau na djau, mtsikubali. Mtsikubali. Na makiliya wadjao nge lazimu mwenje mwelewa mba mwenje wo uliwa, bozi mdru apara mwenje. Kaliba mdru kapara mwenje. Izo lazimu mzidjuwe. Vavo, izo amfikiri wa Komoro ntsi pia ngwa ashiri, nanyi ngomdjuwa amba ntsi yatru ino kaina upvwa ngayo, neka kasina mwenje ulio 24 sur 24. Vavo ridjo vendza dja wandru wa Sonelec. Mngaliye wandru wa Sonelec wanu, monsieur le ministre, na wapvelewe formation, hususwani wanu ma techniciens wanu wangaliye zi moteur na izo, na wapvelewe wadasome, waengedze ilmu. Pvanu kakula suku, Mwali hunu tsidjuwa ngadja. Appareil yangu ipvuwa, appareil yangu ipvuwa, appareil yangu ipvuwa. Tsidjuwa ile, mana ndini ipvuwao. Lazimu ndrongoo zo mbe mwazitwaliye. Amba djelika, amba wandru wavuliwa na izi ndru wakonda washitaki, tsi swamina amba mdjo shinda mzilipve. Na mngaliye haraka zindrongoo izo. Ma techniciens wanu ndo wapangwe, mwenje unu ulawe namna lazimu, utsidongo wengedzea na uvungudzia na wengedzea na wavundza zi appareil. Vavo, iyo nikotsa nitekeleze vano, na uambia iwandru wontsi pia, amba ni mkentsi dziono wa Mwali unu wadja pvandjia vano, ama fikiri unu ukiri, mana neka zindrongoo kakula ndrongoo zendao na iwo zidja Mwali vano, zidja zifangwa vano, zifungwa vano, izo endelea. Vavo nge nomba Mwenyezi Mungu ike kamba pvendze ike zino, ike zapangwa vano zafiselwa, ziendelee, hau pvendze Mwenyezi Mungu kamba pvendze, tsina urongoa zindrongoo pia, mwisho ministre, adja timilidze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba bwana gouverneur, kako ritsumbulia be arongodza rambia mba rilishe wamfangate be ngiribalihi Sonelec bozi. Tafadhwali bwana ministre wa énergie, uje mwendelee. Marahaba. Mtukufu Said Mohamed Fazul, gouverneur wa he shisiwa sha Mwali, madhwamana mbali na mbali mwahudhuria pvanu, hususwan wa he sécurité, uka wao ndao gouverneur yakawarongoza, mana Ngazidja wao ndo wano dhwamana ya heze fraude, sha kweli watsudosi he ma client, kwadja paro siha, waswalitiwa ze hazi izo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eza handani haraka, ndo hamba ukaya kapvatsi unwala iho ka si sirikali, ngaridjo uboshea ha furaha na raha, ze hazi ikao ndo mwaliso zifanya, rangu Ngazidja, hwenda Ndzuwani, udja ho Mwali leo mdje mzitimizi, ha ukaya ngarelewao, ukaya iyo ya handani ndo ka nyinyi wanyi mdjuwe mdjikome, mdjirongoze, mwonese namna mdjoshinda mfanye hazi, mwitekeleze, tsi ha faida hanyu rangu, sha ha faida ya hele daho, ikao ngamrimrumishihao, ha faida ya hele twaifa kamili. Na hama nde heli gouverneur yazamba pvanu ndrongoo, ndo ukaya le twaifa katsulinda ndrongoo zindji na Sonelec. Nyinyi wandru hazi lazima ngamlindao zindji na Sonelec. Yo haki. Na yo nde namna ya lazimu zikaye. Ukaya na mndru ufanyo hazi, wandzo yahundre ze haki zahe. Apvo nge lazima ye masuala yayo, amwamini uka muyanyamilia, muyangalia, mdjangalia, ye namna ya lazimu mkaye, ili mshinde mtekeleze ha undro ze hazi zahanyu. Sha le twaifa, hama nde heli zahambwa pvanu, ngwalindao mwenje. Ngwalindao mwenje, ha ukaya ngamwonao hata leo, mhudhurisha ma journaliste wendji pvanu, ikina wa zibwi zindji zindji, ngwao pvanu, ngwamdungaoni, na apvo eza mana wahadja, ndizo wadje waishiye za uso mwenje. Haina usiku. Ha uka président hanambia ukaya, ngutsuandisa téléphone, ngwandzo arongowe, ta, déclenchement, déclenchement, déclenchement. Apvo iyo ndzima mengoni mwa ze problème ikao, Wakomori hena pvahanu waliyo, hususwani hamwe capitale, ngwalindao djawabu. Gouverneur tsu hamba pvanu ukaya ze appareils zahahe zimenyeha pia. Haina usiku ngutso renouveler. Izo wadjao Wakomori ngwalindao djawabu. Ngwalindao djawabu. Haukaya yapvo ngaridjuao ukaya izo ndrongoo zidjiriyo, labda ha raison technique, labda ha raison humaine, sha ala kulli hal, rangu ze ndrongoo zinu holiho ngazidjiriyo nkado zindji. Yapvo ika ulazimu ke nyinyi, harumwa le shirika le Sonelec, nganyina madjawabu ya utowa. Sha tsi nda izo bahi, o ma clients, ikao, ezombo zao, ezo ngazimenyehao. Wala ngwalindo walipvwa. Yo nde lazimu tsena mfikiri, hauka, eka ngwao wendji, yapvo eze ndizo ngizo zindji, yao mapesa mendji, ikao labda, yadjo saidia, yafanye ndrongoo zindrwadji. Nge izo wadjao, mengoni mwa ze ndrongoo ikao, nge lazimu mzinyamiliye, mbaliye madjawabu, mnike Wakomori. Upande wahe sirikali, ngamdjuao ndrongoo ukaya hena wakati mwahadja, lazima rimsaidiyeni, ye sirikali wamsaidiyeni, hauka ngamdjuao umuhimu waho mwenje, harumwa omwendeleo usoni wahe ntsi, ngamdjuao ukaya raisi wahe daula, holiho havumbwa émergence. Yapvo ngamdjuao ukaya alama ya handani ya émergence, ndeka le suala laho mwenje unu litamalakiwa ndro, wandru ngwahundrao mwenje 24 heures sur 24. Sambiwa pvanu tsinongonewa. Kwa mfano, Ndzuwani. Wadjoshinda wakena mwenje 24 heures sur 24. Sha pvaha ngwarengao masaa mane ili ze motori zivumwe. Iyo, ngayimwambiao ni tsena ukaya, nyinyi Sonelec na iyo hazi yahanyu. Sha iyo tsi ya sirikali, sha yahanyu nyinyi shirika wanyi. Mharakishe ye masuala yaho mwenje wa djuwa. Haukaya, na madji, mala ifanyishihao, wakao kamna udjuwa, karina udjuwa rendelee haina wakati, haukaya, wadotolwa mamilioni na mamilioni, ya hula groupe, ikao ze groupe, ze moteur zandisa magari yahatru, ngizo ndjema hule rahana za Sonelec. Besa hata ziko waswili pvanu, zo tswandiso kambwade ze groupe. Onge lazima tsena rangaliye zinu, na iyo dhwamana hanyu. Iyo dhwamana hanyu nyi Sonelec. Ya affaire yaheze ze mwenje alternative zinu, na ze énergie renouvelable, iyo dhwamana hanyu. Na mwombe Mungu ukaya harumwa mkontsi hanyu unu tsena mnyamiliya le suala ilo. Mdjuwe ukaya, eka ngapvo projet ya mwenje wa djuwa, Ndzuwani, Mwali na Ngazidja, mbeze mwankuliye, mtsitiye hata zingiri za uziya, ukaya ngamwona, ezi mhundraoni, harumwa le suala laheze groupe zinu. Udjumwa izo zambwao ukaya ngazitiao balbala harumwa wo ulanga, sha sisi wasi ngari souffreo, ngari taabihao, harumwa ze groupe zinu waka ngaziangamizao mapesa yatsu mashashi. Yapvo nge e raisi wahe daula, hamba harihakikisha, urioneso, uka ngarandzao rende harumwa émergence na émergence, ndo uka pvanu, mhantsi nyinyi, Sonelec mnikwe dhwamana leo mhakikisha uka mtsanganyiha, ya uka omwenje wa Komori wauhundrao 24 heures sur 24. Uka leo tsidjibiwa tsika hushiliya Radio Comores nyumeni pvanu ORTC, tsishiya wandru wa hazi wa mihono, waka udjibiwa hapvo omwe watsungo hundro mwenje, masaa 8 au 10, mana nge waruhusu warudi wafanye ze hazi zahawo, mana izo nde zilo muhimu. Odjumwa ze série, odjumwa ze série, wandru piya wenda wambiwa ndo zangaliya, sha ilo muhimu, nde ze hazi, ikao zifungatsana, wakati wo uwo, no mwenje. Na izo, wanahazi wawo waka wendjeza, wandelea warudi wa reprene, wandru wadjo tsongeza le tumo lahatru lihe dju. Lihe dju. Au nge, omwenje unu, katsulinda ukaya e ma journaliste wado sterehi, werideya, au ka wauhundru, wakati wandzao, wa charger ze portable zahawo, omwenje ngarandzao uparisiwa no wandru ikao ngwa produiseo, ani ngwazayao haina usiku, harumwa le tumo lahe ntsi. Au nge, hamara sa tsena. Kapvatsi namna ikao karina utwaliya si sirikali, izo ikao no mwafanya pvanu, sha madeheli gouverneur yahamba, neke mdjirongoza. Sisi ngasi tayari dungane nanyi hena namna, sha neke mdjirongoza ndrondrondro, mdjihosa ndrondrondro, baada mwatsanganyiha mlo indru idzima leo, mfanywa hazi pvadzima, Mdjirongoza, ha ukao wa Komori, kwatsulinda ze arrangements internes zahanyu, sha ngwalindao mwenje 24 heures sur 24. Apvo, ritsihondre 2021, 2022, pvatsina ukaza ndrongoo izo zihimi, wakati ikao ze nafasi pia mnikiwa, nganyi nizo, ramba upande wahe ze groupe izo, ngaridjuwa uka ngapvo mikontsi mindji irisaidiao, ngapvo Banque Mondiale, directeur général wahanyu, yaivumbua pvanu, ngapvo Banque Africaine de Développement, ngapvo na Union Européenne, na wadunga apvo wamsaidiao. Ngapvo wadjau ze projet zilio, za mwenje wa djuwa, za mwenje wa madji, na hata zahe e Karthala, ze fikira izo pia ngizo. Na izo tsi za sirikali, izo haina source ya mwenje lo harumwa entsi inu, inikiwa Sonelec. Yapvo ika ulazimu nyinyi mdji approprier. Na hama ndeli gouverneur yahamba, yapvo dhwamana yahatru, sha nde kamzamba, ngamkubalio ukaya ngapvo ndrongoo ikao kazitsutosha uhanyu dju, edhwamana yahatru ndo dji assurer ukaya formation ifanyishihe de manière permanente. Na yapvo izo, monsieur le directeur général, yo mengoni mwa ze ndrongoo ikao ngizo urgent, ngizo urgent, mana ngamdjuwao uka upande wa sisi sirikali, ngasina débat. Ngasina débat muhimu, mana ngapvo wambao ukaya ngelazimuo ri redresser. Fasiri ya u redresser sur le plan économique, kandja ele, katsi ele wandro, ndo uka apvo ze ndrongoo ngazendao nayi, halafu ngelazimu rizirekebeshe. Sha, hama ndeheli zahambwa pvanu. E Sonelec ya leo yao madzina mendji, sha pratiquement wanu nda wala wao wao. Ha? Ça fait 45 ans. Yapvo ngari redresseo. Ngapvo redressement idjo kiri. Mnadjelekele katiba lahanyu ilo. Lionese ndziya iyo ka wandru wadjodjo wa redresser. Mana ngapvo wasaya, wafikirio. Ya ukaya ngelazimu restructurer. Ne fasiri ya restructurer ndo ukaya apvo ngamdjo uka mbapvi, sha ngapvo na wasaya watsaha wadjo hudja. Wadje wamubisizeni, wasaidie, awo warumbise, wasaidie, apvo ngaridjuwa uka yo hamba ouverture ya capital, yo mbese privatisation, na izo ngamdjuwa uka wendji harumwa sisi pvanu, kwatsuzona maslaha. Sha nyinyi nde mdjo sababisha rende harumwa e fikira ndzima ya uredresser. Apvo nge ngamwambo uka harumwa izo ikao ndo mahadisi yapvo. Mwe accès nono namna ya udjiredresser nyinyi, e namna ya uredresser le shirika, mtsidjodja mnika raison wawekao ngwandzo wali restructurer. Wassalamu alaikum. Ha mwiso ngeripva mndru ngo impiha shuhuli. Nde directeur régional wa Sonelec Mwali, haudja uba litsengwe ili rende harumwa ezi signature za restitution ya i document karihitsi rikofanya hazi. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi mheshimiwa imuhuu we shisiwa sha Mwali, Bwana Mohamed Said Fazul, kwezi mtukufu waziri wa umwenje wa Komori, Bwana Houmed Mlauma Msaidie, kwezi imuhuu wa lidaho la Sonelec, Bwana Musa Jabir, kwezi mabwana mera ikao mwahudhuria harumwa hafla inu, ikadhi wa lisiwa la Mwali, wananya ma directeurs régionaux wa Ndzuwani na wa Ngazidja, iwahuu wa isécurité ikao mwahudhuria pvanu, wananya mwapvuwa zingao za mundru zanyu, rangu Ndzuwani, hata Ngazidja, hata Mwali, djerikentsi harumwa hafla inu, na wawekao wadja pvanu, assalamu alaikum. Tsaima pvanu ndje nifanye discours, be tsipara utukufu, nami ka lazima nifanye discours, be rimwakili mwananya Malide, adja ritole discours, zila zirongowa ezo le zahatru. Tsidja pvanu ndje ngoshele marahaba, Handani i commission ikao yahentsiwa ikofanya ze hazi zinu, niwapvoshele marahaba mendji. Ha uaminifu ikao i sirikali yamba i muhuu wa daho linu bwana Musa Djabir. Pvahe Musa Djabir hadjapara hikima ahentsi commission iyo yarifanyia ze hazi zo tawasuli leo ridja ripve sirikali mihononi hayo. Ridjuwao mba pvahanu yendao, ngeyendao harumwa mihono midjamalifu. Na imndru ikao ayirengao leo, yo nde imze, ikao marongo yenu itsashuwa maha mendji. Kashinda parihanwa, be ha zifikira na zijuhudi za iwaziri wa umwenje na imuhuu wa daho linu Mnyezi Mungu leo arwasulisha pvanu. Kalima ntsanrongowe pvanu kabla tsamalidza, leo mdungushiya mwananyangu Malide, ha i discours wayifanya pvanu wanesa ya ukamba leo kapvusi edeya wala kapvusi mama. Amuyelewa mba zile zila harumwa djafu la mulahe, ndako zirongowa pvanu. Na upvoshelea marahaba, na upvoshelea marahaba, na umbushiriyani, mredjei mwema, harumwa imalaho yanyu, nde mwapare, waweka mwalisha ho wanono, na aina mndru ikao, aliyo na taabu wano siku wa leo ikemba ilawe, Mnyezi Mungu aridjaanliye mba usiku wa hayi leo, nde isuku abuwawe mayingu, ahendese imtoto wa coronavirus inu, amkadze kifu harumwa idunia pia, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل السهل إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل السهل إذا شئت سهلا. إلى حضرة سيدنا محمد النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اللهم صل صلاة كاملة التي تنال به الأمور، وتنبلي به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wakati pvapvo apvasa ngedara ndiye harumwa OTS ya mpira harumwa ikatidani ino, harumwa ushahidi wa gouverneur wa isiwa sha Mwali na bwana watru wa seko mwidje, pvamoja na madirecteur wa isiwa sha Mwali, wa Ndzuwani, wa Ngazidja na directeur général, ngedara pvweze signature ha ushahidi wa gouverneur na iwaziri. Tafadhali. Madame, félicitations. Karibu tena.